Antes de comenzar, tómate un momento para suscribirte a nuestro canal y activar las notificaciones para mantenerte al día con nuestras actualizaciones. ¿Cómo están ustedes otra vez por aquí, por el canal de Rafael? Como siempre, con mucho amor y mucho cariño para cada uno de ustedes, y así mismo le hago estos videitos para su salud. Hoy no es la excepción, porque hoy le voy a preparar un delicioso té para eliminar la gripe y la tos seca. Si usted es esa persona que se siente esos síntomas, quédese aquí porque le voy a preparar un delicioso té para eliminar esos problemas de la gripe. Por aquí los ingredientes que tenemos son los siguientes: tenemos limón, jengibre, pimienta negra, tenemos miel, y por aquí tenemos una tacita de agua, que es todo lo que necesita para hacer este té delicioso para la gripe y la tos seca. Esto se lo pueden dar a cualquier miembro de la familia, no importa la edad que tenga, porque esto lo va a ayudar mucho a eliminar esos síntomas. Pues quédense aquí porque les voy a enseñar con mucho cariño y con mucho amor cómo se prepara este delicioso té o esta infusión. Continuamos. Por aquí pusimos ya la olla con una tacita de agua. La vamos a dejar hervir por 5 minutos solamente el agua. Continuamos. Ok, mi gente, ya como ven por aquí, lleva 5 minutos hirviendo. Ahora le vamos a echar un cuarto de jengibre pelado y picado. Bien, le vamos a echar esta cantidad de pimienta negra. Miren qué cantidad es, una mínima cantidad. También le vamos a exprimir un limón. Y por aquí también le vamos a echar miel al gusto. Ok, lo dejamos hervir en total 10 minutos. 5 minutos, deja que el agua hierva, le echamos todos los ingredientes. Después de todos los ingredientes, lo dejamos hervir solamente 5 minutos más y apagamos. Ok, mi gente, ya como ven por aquí, ya apagamos y lo estamos dejando que se enfríe un poco, porque estos tienen que tomárselo tibio. Se van a tomar un vaso de este té o esta infusión todos los días, no importa la hora que usted quiera tomarse este remedio, sea en la mañana o al mediodía o en la tarde, pero no deje de tomárselo, porque esto le va a eliminar la gripe y le va a eliminar la tos seca, es decir, le va a eliminar la infección, porque la gripe es una infección en el cuerpo. Y se van a tomar un vaso de este té todos los días por una semana. Mírenlo aquí. Esto no tienen que colarlo, se lo toman tibio, como se lo estoy mostrando en este videito. Mírenlo aquí. Recuérdense, ya está endulzado, ya tiene todos los ingredientes, está listo para tomar. Pues ya ustedes saben, mi gente, como siempre les digo, se pueden suscribir a este canal Rafael Quiñones, denle like y compartan este video. Será hasta la próxima y que la pasen bien. Bye bye, mi gente.